Eh bien, mêle ta vie à la verte forêt. Escalade la roche aux nobles altitudes. Respire et libre enfin des vieilles servitudes. Fuis les regrets amers que ton cœur savourait. Dès l'heure éblouissante où le matin paraît. Marche au hasard. Gravis les sentiers les plus rudes. Va devant toi, baiser de l'air des solitudes comme une biche en pleurs qu'on effaroucherait. Cueille la fleur agreste au bord du précipice. Regarde l'antre affreux que le lierre tapisse. Et le vol des oiseaux dans les chaînes touffus. Marche et prête l'oreille en tes sauvages courses. Car tout le bois frémit, plein de rythmes confus. Et la muse aux beaux yeux chante dans l'eau des sources. Dans les grottes sans fin brillent des stalactites. Du cyprès gigantesque aux fleurs les plus petites. Un clair jardin s'accroche aux rochers spongieux. Lys de glace, roseaux, lianes, clématites. Des tyrses pâlissent, bouquets prestigieux. Nice, c'est leur éclat mystique, divinise des villes de féerie au vol prodigieux. Voici les alhambras, où grenades éternisent le trèfle pur. Voici les palais au plafond en feu, d'où pendent clairs des lustres de Venise. Transparents et pensifs, de grands sphinx, des griffons, projettent des regards longs et mélancoliques sur des dieux monstrueux aux costumes bouffons. Dans un tendre cristal aux reflets métalliques, s'élance, dessinant le rythme essentiel, aux clochetons à jour, aux sveltes basiliques. Et sous l'arbre sanglant et providentiel de la croix, sont éclos, en amouré, des mythes, des vitraux où revit tout le peuple du ciel. Stalactites tombant des voûtes, stalagmites montant du sol, partout les orgueilleux glaçons, argentent de splendeur l'horizon sans limite, babel de diamants, au cours des frissons, colonnes à des dieux inconnus dédiés, souterrains éblouis, miraculeux buissons, tout frémit, sans lueur baignant, irradiés, les couples qui sont pareils à des cieux, pourtant c'est le destin, voûte incendiée, tout frémit, ces lueurs baignent, irradiés, les couples qui sont pareils à des cieux, pourtant c'est le destin, voûte incendiée, le voyageur ravi dans ce lieu précieux, et sachant qu'une nymphe auguste est son hôtesse, parfois sur vos trésors lève un œil soucieux. Elle trouble appesantie sur leur délicatesse, part de la langueur mourante du sommeil, ces merveilles du rêve, et d'où vient leur tristesse. Hélas, l'ardent soleil de Dieu, le vrai soleil, ne les éclaire pas de son regard propice, et fait voler plus haut ses flèches d'or vermeil, sous un mont que jamais le lierre ne tapisse. Vit ces enchantements qui tremblent au son du corps, gardés par la caverne et par le précipice. Mais, chère nymphe, ô muse inassouvis encore, que devance le cœur ailé des métaphores, pour installer ce rare et flamboyant décor, sous ces blancs chapiteaux et ces arceaux sonores, où les métaux ont mis leur charme et leur poison. Il a fallu les pleurs des soirs et des aurores. Car toi, pour qui le roc ornant ses floraisons de roses, de safran et d'azur constellées, tu le sais, poésie, ange de nos raisons, ces caprices divins sont des larmes gelées. Au moment de jeter dans le flot noir des villes, ces choses de mon cœur gracieuses ou viles, que boira le gouffre sans fond, ce gouffre aux mille voix où s'en vont toutes choses, et qui couvre d'oubli les tombes et les roses. Je me sens un trouble profond, dans ces rythmes polis où mon destin m'attache. Je devrais servir mieux la muse au fond sans tache. Au lieu de passer en riant sur ces temples sculptés dont l'éclat tourbillonne, je devrais faire luire un flambeau qui rayonne comme une étoile à l'Orient. Bâtir avec soin les histoires anciennes, à chaque monument redemander les siennes, dont le souvenir a péri. Chanter les dieux du Nord dont la splendeur étonne, à côté de Vénus et du fils de Latone. Peindre la fée et la péri, animer toute chose avec une syllabe. L'ogive et ses vitraux de feu, le trèfle arabe, le cirque, l'église et la tour, le château fort tout plein de rumeurs inouïes, et le palais des rois demeure ébloui, dont chacune règne à son tour. Les murs tyréniennes aux majestés hautaines, les granites de Memphis et les marbres d'Athènes, un regard de soleil en bras, et des temps révolus, éveillant le fantôme, fait briller auprès d'un temple polychrome, le Colisée et l'Alhambra. J'aurais dû ranimer ces effroyables guerres dont les peuples mourants s'épouvantaient naguère. Meurtris sous un rite talon, dire Attila, suivi de sa farouche horde, Charlemagne et César, et celui dont l'exorde fut le grand siège de Toulon. Puis, après tous ces noms, sur la page choisie, écrire d'autres noms d'art et de poésie, dont le bataillon espacé par des poèmes d'or, dont la splendeur enchaîne l'époque antérieure et l'époque prochaine, illumine tout le passé. Dans ce grand panthéon, des dalles jusqu'au cintre, graver des noms sacrés de chanteurs et de peintres, d'artistes rêvés ardemment, à chacun soit qu'il cherche un poème sous l'arbre, ou qu'il jette son cœur dans la note ou le marbre, faire une place au monument. Dire Moïse, Homère à la voix débordante, qui cantonnait en lui Tasse, Virgile et Dante. Dire Gluck, penché sur l'Éden, Mozart, Goethe, Byron, Phidias et Shakespeare, Molière, devant qui toute langue expire, et Raphaël et Beethoven, montrer comment Ruben, Rimbaud et Michel-Ange mélangeaient la couleur et pétrissaient la fange pour en faire un Jésus en croix. Et comment, quand mourait notre art, paralytique, apparurent guidés par l'instinct prophétique, le grand Ingres et de la croix. Comment la statuaire et la muse au voile transparent ont porté nos cœurs jusqu'aux étoiles, nommé David sculptant ses dieux, Rossini, gaieté, joie, ivresse, amour, extase, et Meyerbeer, titan ravi sous un cocasse, dans l'ouragan mélodieux. Et surtout dire à tous que tu grandis encore haut de notre chaîne ancien que le vieux qui décore, arbre qui te déchevelait,
sur le front des aïeux et jusqu'à leur épaule, car Gautier et Balzac sont encore la Gaule, de Villon et de Rabelais, montrer l'Antiquité largement compensée et comparant de loin ses œuvres de pensée qu'un sublime destin y a, répété après eux dans leur langage énorme ce que disent les vers de Miron de l'Orme au chapitre de l'Élia, pas à pas dans son vers suivre chaque poème, chaque création arrachée au ciel même, et surtout le vers de Musset, fantasio divin qui soit qu'il se promène dans les rêves du ciel où la souffrance humaine devient un vers que chacun sait. Enfin, pour un moment, traînant mes muses blanches dans ses hideux rétaux et les sublimes planches, aller demander au public les noms de ceux qui font sa douleur ou son rire. Puis, avant tout, ces noms sur le feuillet inscrire Georges, Dorval et Frédéric. Ainsi, des temps passés, relevant l'hyperbole, et comme un pèlerin apportant mon obole à tout ce qui, lui, fort et beau, j'aurais voulu bâtir sur l'arène mouvante un monument hardi pour la gloire ancienne d'un tombeau. Hélas, ma folle muse est une enfant bohème, qui se consolera d'avoir fait un poème dont le dessin va de travers. Pourvu qu'un beau collier part sa gorge nue, et que charmante et rose une fille ingénue rit ou pleure en lisant ses vers.